Chérie, prends ma photo, on la mettra dans les toilettes. Oh oui, super! Ouais. Arrête de bouger! Arthur! Non, attention! Arrête, c'est un monument historique. Fais gaffe, tu vas tomber! Attends, gamin. Arrête et t'auras un bonbon. J'aime pas les bonbons. Mais fais gaffe, derrière toi! Arthur! Je l'ai! Attrape-le, attrape-le! Bonjour, ici Bernard Lermite, votre présentateur préféré. Hier, un enfant terroriste mal élevé a fait scratcher son avion, miniature, sur la pyramide d'Égypte. À Paris, les mimes sont sollicités pour la sécurité. En Chine, on joue au chicken pool. Et même les alcooliques protègent leur bière. Pyramide d'Égypte ou chicken pool en Chine, mais où va le monde ?